Tá lasú suntasach déanta híomh na chlóra nua agus ceadan is ag úsáidóirí focail na frásaí Gaeilge a chuardach go héasca. Is gá de úsáidóirí cuimhnimh áfach nach bhfuil an cuardach cho thonntaofa céanna leis an gcuardach Fhoclóir Béarla. Is Fhoclóir Béarla-Gaeilge é seo, ní Fhoclóir Gaeilge Béarla. In ámana, tugadh torthaí airde nach mé fiag súil nó nach níon an ciall gan an cóthéachs, mar shampla srutháin. Os rud é gur an orda bítre a thaispeántar na torthaí, b'éidir nach dtiocfaidh an rud is coitianta in airde ar dúis, feicimid seomra. Bíodh san mar atá, tásúla goinn go mbeidh sé seo ina áis luachmhar dúntaach dar na úsáidóirí, feicimid roinnt samplaí eile. Má lorgaítear focail atá bailí sa dá theanga, ban nó bín chuirgás, gheofar rogha ceacu Béarla na Gaeilge atá ag teastáil. Níl le déanamh a clicáil ar na canapaí sa chun dul an ann san amhail idir an dá theanga. Ní mór d'úsáidóirí bheith cuaireamach le sínta fada agus le litriú na Gaeilge, mar shampla má chuirdaítear an focail mór agus an sína fada fág ar lár, gheofar moltaí le haghaidh Focail Béarla. Mar sin, má litriútar focail mícheart, ní bhaifear tora ar bith. Tá an cuardach nua seo íogar ó thaobh sínta fada de chomh maith, feicimid ar briste agus ar bríste. Má tá tuilleadh eolas mar gheall ar an athrú, féach ar leathanach na gceistena coitianta. Is mar is gnách cuireann fáilte roimh aiseolalas ón ar úsáidóirí ag aiseolalas ag fhoclóir.ie.